Yo, welcome back my YouTube channel guys. Baik lagi sama gue di channel Gibar Gaming Cok. Kali ini kita dapat Nyai. Kita OBH Cok. Liatin aja siapa lawan kita, si Nana ya. Si Nana. Oke, kita OBH Cok. Cuma yang kagak gue resep Angela. Kenapa harus Angela? Susah ini gua buat mancing-mancing yang lain. Kudu gua duluan yang masuk, ini mah masih lance. Ini kalau Aldos yang ngeselin suka ngambilin minion gua nih anjir. Kalau udah level 4 sih gak apa-apa. Kita main kalem dulu cok. Oh ini si Nana kita. Karena pengen skill 1 tuh. Lempar anjir. Yang dilempar tongkat. Si Mona anjir. Ya iyalah, jalan kena lagi. Balik lu balik. Lautan hanya mau tunduk padaku. Tuh kan bener kan? Diambilin anjir minion gua. Kapan gua level 4 gini mah. Mana dia? Minion gua diambilin sama si Aldos, kambing lah. Kalah level ini mah gua. Kita colong aja kali ya. MM ya. Minion MM. Biarin karat deh. Tuh diambilin lagi baik si Aldos kampret. Waduh. Ampun bang. Iya bang, lagi bang. Kapan level 4 ya gue begini nih. Kamu dengar suaraku yang bagaikan Jadi gelombang telat laut ini. gua tuh kan diambilin guys. Gokil anjing. MBG. MBG apaan MBG? Bahasa ML ya, minta bang. Maruk banget sih. Gue tahu lu butuh stack, tapi tunggu gue level 4 dulu lah tadi. Kalau begini mah gue kalah level. Biarin aja, males gue bantuinnya. Ke atas. Biarin aja deh. Mati 10 juga bodo amat. Lagi gue make Nyai mah gak akan kalah cok. Semuanya ngeselin ya. Sekali 3 anjir. Kampret Aldos.
Rasain lo. Walaupun gue kalah level juga gue tetap jago bos. Gue laporin pas si Aldous. Jangan menganggap remeh kekuatan Tungguin. ombak. Ya, flicker anjir. Nah, sikat sono lu, sikat. Gak guna anjir. Ini ada si botak nih di mari nih. Tuh kan? Lautan hanya bertunduk padaku. Ayo lu mau ngapain nih si botak nih? Salah satu tonggatku hilang. Apakah ada yang melihatnya? Botak, cok. Bunyi lonceng selalu menyertai Ayo lu, botak. Pelanggaran. Gak guna Aldous ini. Terus. Tolong anjir, gue kudu amat. Kamu dengar? Suara yang bagaikan gelombang lain. Ayo lu dipukul si botak lu. Lautan hanya bertunduk padaku. Cok. Gokil. Minyak, ketok. Anjir. Gak ada ulti sih. OBH nih. OBH komik saset. Kenakan baju hijau dan jadilah bagian dari kerajaan. Lagi gue makin nyai maco, tenang aja lu bosku. AFK 5 juga kagak ngaruh buat gue. Apakah ada yang melihatnya? Anjir, nggak sempet nyelam gue. Ini lu botak, gue mandiin wajib lu. Set. Boom, kartu merah. Kecolong. Ya kecolong anjir. Gas. Langsung udah pundulin aja udah langsung. Nah. Anjir jadi monak gue cok. Tunggu. Santai dulu. Mau ngapain lu? Boom, mandi wajib lu botak. Anjir. Sabar dulu, Cok. Tungguin. Tungguin dia keluar dulu, Cok. Jangan gegabah, bisa comeback nih. Sering banget lu begini nih. Sabar. Gue culik nih MM nih, Si botak ya.
Wait. Santai. Culik MM ini. Lihatnya 1, 2. Anjir, nggak dapat botak cok. 1, 2. Mana MM cok? Nggak dapat anjir. Woi, anjing, geprek gua. Nice. Miniak. Udah aja. Thank you udah pada menonton, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bantu channelnya agar berkembang. See you. Kita lihat kita dapat apa cok. Lama banget. Di epic loh gini anjir, penghuni asli semua. Wah, kita kalah dong masih. Kok begini ya, harusnya gue MVP dong. Udah nyolongin minion baik lagi. Thank you Bor.